Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Moni msonkhano onse. Poyamba tithokoze Mulungu kumwamba chifukwa cha dongosolo komanso makonzedwe abwino makamaka omwe atithandizira kuti ifeyo tipezeke mu msonkhano uwu. Tidangokhala na malingaliro chabe makamaka titamva kuti kuno kumitundu tikhala ndi msonkhano, ifeyo takhala omwayi kuti tidzakhale mu msonkhano umenewo. Choncho yakwana nthawi kuti tikaphunzirepo mawu a Mulungu mmawa uno makamaka pamutu wanena kuti kusungitsa mwambo mu mpingo. Mutu umene tifuna tikayang'anepo ndi kusungitsa mwambo mu mpingo. Ndingokukumbutsa nkoni makamaka mutu wa msonkhano onse kuti mutu wa msonkhano ndi kukhazikika mu chiphunzitso cha Khristu, komabe tikuyang'anapo maphunziro ena amene akhoza kutithandizira kuti tikakhale okhazikika mu chiphunzitso cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Choncho mu nthawi iyi tikhala tuyang'anapo mutu umenewo. Ndinafuna ndingokuwuza nkoni kuti pena paliponse pamene pali anthu mwambo ngofunika ndithu. Kapenanso nthawi zina mafumu amangogemula kuti mudzi mwanga muno uchoke, ena amangonena kuti awatuka kumaliro. Zonsezi zimathandizira ndithu kuti tisunge mwambo pamene tikhala mudzi muja maka pokwanitsa malamulo amene afumu mudzimu adawayika. Enanso ife tili mu zintchito zosiyanasiyana. Kuntchito kuja amayika malamulo amene amafunitsitsa kuti ogwira ntchito aziwasamalira, ogwira ntchito aziwachita. Choncho munthu akapezeka kuphwanya lamulo pa ntchitopo, nthawi zina amamuchepetserako malipiro wake, komanso nthawi zina amamuyotsa ntchito chifukwa waphwanya malamulo apa ntchitopo. Chimodzimodzinso mu mpingo. Mu mpingonso mufunika mukhale mwambo. Choncho Yesu Khristu amene adakwanitsa kukhazika mpingowu adatiuza malamulo oti ife tisunge, ndipo watiuzanso zimene zingachitike ngati munthu ataphwanya malamulowo. Monga mpingo umene Yesu Khristu adakhazika unenera udziwa kuti munthu akaphwanya lamulo la Mulungu tichite naye motani. Tesani kutchera khutu kuti timvere limodzi phunziro limeneli. Koma poyamba tatiye tionepo vesi iyi kuchokera m'buku la 1 Yohane chapter 3 verse yoyamba. Pamenepo ndipo mwe tifuna tiyambepo kusanthula mu phunziro lathuli. 1 Yohane chapter 3 verse 1. Inowerenga tayesani werenga verse imene chulayi. 1 Yohane chapter 3 mu verse yake yoyamba. Werengani. Okondedwa, uyu ndiye kalata wachiwiri ndilembera kwa inu tsopano. Mwa onse awiri ndichitsimutsa mtima wanu woona ndi kukukumbutsani. Verse 2. Kuti mukumbukire mawu onenedwa kale ndi aneneri oyera ndi lamulo la Ambuye ndi mpulumutsi mwa atumwi anu. Verse yachitatu. Mu verse ndikuyamba kuchitsindikira ichi kuti masiku otsiriza adzafika wonyoza ndi kuchita zonyoza oyenda monga mwa zilakolako za iweni. Tatokoza zikomo kwambiri. Monga mwamva mu kuwerenga kwathu wawerengapo makamaka zodzachitika m'masiku otsiriza kuti anthu adzakhala oluza wosakhoza kutsata chiphunzitso chimene Yesu Khristu adatiphunzitsa. Tamvera nokondedwa kuti pamene Yesu Khristu adakhazikitsa mpingo wake adatika ife kuti tikhale ana a Mulungu. Choncho pokhala ife ana a Mulungu monga mwa mawu a Mulungu tinabatizidwa kulowa mu mpingo wake. Ndipo zimene adachita Mulungu akuti adatifananitsa ndi mmene mwana wake Yesu Khristu alili. Akuti adachita dala zimenezi chifukwa chofuna kuti Yesuyo akakhale nawo ana ambiri, akakhale nawo ana ochuluka,
akakhale nawo abale ambiri makamaka mu mpingo wake. Tangoganizani anthu amene tasonkhana pano. Tasonkhana anthu ochuluka zedi. Ndi ndani amene akhoza kukhala nawo abale wake ochuluka ngati mmene tasonkhana namo? Mukhozaona kuti palibe. Koma zimenezi Yesu ndi zimene adachita. Choncho mukawerenga buku la Roma chapter 9 verse 28 verse 29 mukapezapo ndithu kuti Mulungu akuti adachita dala pompatsa Yesu ukhala mwana woyamba ndi kukhala nawo abale ochuluka mu mpingo. Zimenezi ndi zimene Mulungu adachita maka pompatsa mphamvu Yesu kubwera kuno ku dziko lapansi. Mu buku la Hebrew chapter 12 verse 5 pamene poso tiwerengapo. Hebrew chapter 12 verse 5. Hebrew chapter 12 mu verse yake ya 5. Werengani. Ndipo mwayiwala dandauliro limene linena nanu monga ndi ana. Mwana wanga, usayese chopepuka kulanga kwa Ambuye, kapena usakomoke podzudzulidwa ndi Iye. Chabwino. Verse 6. Pakuti amene Ambuye amkonda amlanga, namkwapula mwana aliyense amlandira. Verse 7. Mu verse 7. Werengani. Mukamirira kufikira kulangidwa, Mulungu achitira inu monga ngati ana, pakuti mwana wanji amene atate wache wosamlanga. Zikomo. Tamvetsera nokondedwa pa verse imene tawerengayi. Mulembi wa buku la Heberi walembapo ndithu kuti monga mmene ifeyo tili nawo wana m'manyumba mwathumo, kodi mwana akalakwira ife monga kholo timachitanji? Ndiye verse yonena kuti mwanayo amayenera kuti alandire chilango. Ndiye unena kuti kodi akhoza kukhala mwana wa mtundu wanji? Wonena kuti mwanayo walakwira koma kholo nkungoseka osampatsa chilango mwanayo. Kodi mwana amene angakule ndi khalidwe lotani? Ndaonena kuti pachifukwa chimenechi ndi chimodzimodzinso ifeyo monga ana a Mulungu tikalakwitsa Mulungu amatipatsa chilango. Ndakuti chilango chikamachitika nthawi zonse chimaoneka kukhala chowawa, chimaoneka kukhala chopweteka, koma mapeto ake akuti chimamkonza kuti akakhale ndi khalidwe labwino mwanayo. Choncho mofanana ndi mmene zimachitikira m'banja, Mulungunso wakambapo za mu mpingo kuti pamene munthu walakwitsa mu mpingo, Mulungu amayikapo kuti munthu otere ayenera kuti alangidwe. Sikukhala kudana naye, koma kumakhala kumkonda kuti akonze khalidwe lake lolakwikalo. Mukawerenga inu m'buku la Miyambo chapter 22 verse 15 alukambapo za zimene tingachite mwana akalakwa. Ndaonena kuti nchole kapena kuti kamtengo kakang'ono kamachotsa uchitsiru wa mwana. Zimene akutanthauza afuna kutiuza kuti mwana akalakwa timafunika timulange ndithu, timpatse chilango. Kodi chilango chake timpatsa motani? Ndaonena kuti titenge katsatsa kakang'ono nde timgwire dzanja mwanayo nkumamkapula pomuuza zimene adalakwitsazo. Pachifukwa chimenechi ati kamtengo kakang'onoko katsatsako kamachotsa uchitsiru wa mwana. Ndipo ngati mwanayo ifeyo akatilakwira sitikwanitsa kumlanga, kumchotsa uchitsiru wakewo. Ati uchitsiru umenewu mwanayo amakula nawo. Choncho uchitsiru umenewu mwana akakula nawo, nthawi zina amadzachititsa manyazi makolo. Pofuna kuti asadzachititse manyazi kutsogoloko, kunayeneradi kuti mwanayo akalakwitsa ifeyo timulange pofuna kuti uchitsiru uchoke. Mofanana ndi mmenemu timanena kuti nayenso Mulungu mu mpingo wake tikalakwitsa amayenera kuti atilange pofuna kuti tikonze zimene talakwitsazo. Funso nkumati, kodi tingasungitse bwanji mwambo mu mpingo? Tikhoza kusungitsa mwambo mu mpingo mwa njira zitatu.
njira yoyamba ndi kusungitsa mwambo pamene wina asadachimwe, pamene palibe tchimo. Njira yoyamba ndi imeneyo. Pofuna kuti titsindike pa fundo imeneyi, tatiye tiwerengepo vesi iyi m'buku la 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Kusungitsa mwambo pamene palibe ochimwa. Tingasungitse mwambo bwanji? Kusungitsa mwambo pamene tchimo palibe. 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Ngati mwapapeza inowerenga, tayesani werenga vesi imeneyi. 2 Thessalonica chapter 2 mu verse 15. Chifukwa chache tsono abale, chilimikani, gwiritsani miyambo imene tinakuphunzitsani, kapena mwa mawu, kapena pakala pathu. 16. Ziwomwe kwambiri. Mlembi wa buku la Thessalonica Paulo wanena kuti chilimikani, koma chofunikira kwambiri nchakuti mugwiritsitse zimene ife takuta nini titakuphunzitsani. Choncho tikakhala mu mpingo, tikabatizidwa ndi kulowa mu mpingo umene Yesu Khristu adaukhazika, tili nawo abale amene amatiphunzitsa ndithu maphunziro osiyanasiyana amene amafunika kuti atikonze. Makamaka potichotsa makhalidwe amene dali nawo kale tisatembenuke mtima kulowa mu mpingo. Choncho tikamaphunzira maphunziro amene waja anenera kuti tiwagwiritsitse, chifukwa tikawagwiritsitsa maphunziro amene waja ndi omwe adzatithandiza ife kuti tikalandire nawo moyo wosatha mu tsiku lotsiriza. Koma ngati mawu otiphunzira ndithu ndi amalowa uku nkutukira khutu linali, zodziwikiratu nzakuti ndikuti mawuwo ngosakhazikika. Mawu amene timaphunzirawo ndikuti amangodutsa ngati mphepo. Koma vesi yonena kuti tinafunika tigwiritsitse mawu amene aphunzitsi osiyanasiyana amatiphunzitsa mkati mwa mpingo. Chifukwa maphunziro amenewo ndiwo otithandizira ife pa chipulumutso chathu. Nchifukwa mlembi wa buku la Timoteyo Paulo aulemba kuti ati chisolezi cha thupi chimapindula pang'ono m'buku la 1 Timoteyo chapter 4 verse 8. Pamene aunena kuti chisolezi cha thupi chimapindula pang'ono, koma chipembedzo chimapindula zonse. Chifukwa chake nchiyani aunena kuti chipembedzo chimapindula zonse? Ndi aunena kuti chili nalo lonjezano la moyo uno komanso la moyo uli mkudza, zomwe autanthauza kuti ngati munthu asadalowe mu mpingo anali nawo makhalidwe olakwika, makhalidwe onyansa, akalowa mu chipembedzo, akalowa mu mpingo, mpingowo umamukonza, umamuchapa, umamutsuka kuti akhale ndi makhalidwe abwino. Choncho zimenezi zimamuthandizira pamene ali mu chipembedzo. Ndiye chifukwa aunena kuti chipembedzo chopindula chimapindula bwanji? Chimatikonza makhalidwe amene tili nawo pano pa dziko, komanso chimatikonzekeretsa za moyo wina umene uli mkudza kutsogoloko. Choncho chipembedzo nchofunikira zedi chifukwa chimatithandizira mu njira imeneyi. Nchifukwa nthawi zina mmudzi akafuna kusankha mfumu amambulingalira kuti kodi ndani amene adzatisunge mudzi muno, ndi amayang'anayang'ana, ndi akaona amaona kuti koma tu awawa ndi amene amakhalira muja sangasunge mudzi. Ndi amadzayang'ana inu amene muli kale mu mpingo na amanena kuti amene angakwanitse kusunga mudzi koma yawa. Aunena inu amene muli kale mu mpingo wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Chifukwa chake nchiyani? Chipembedzo chidakuta nini? Chidatikonza, chidatitsuka, tili nawo makhalidwe abwino amene anthu ena akamawayang'ana aluyang'ana kuti akhoza kukwanitsadi awa kusunga mudzi. Choncho maphunziro onse amene timaphunzira mu mpingo amatithandizira kuti ife tikhale okhazikika m'mawu, kuti pamene Yesu Khristu abwera kudzaloza dziko lapansi tidzakhale nacho cholandira mu tsiku lotsiriza. Koma mwina nkutheka maphunziro otaphunzira ndithu, koma tsopano mwanayo kapena ife monga Khristu silusintha kanthu. Kodi ngati atsogoleri a mpingo kapena ngati mpingo uchitenji? Fundo yachiwiri ndiyo yakuti tuyenera kuti tisungitse mwambo mu mpingo pamene wina wachimwa. Tisungitsa mwambo bwanji kapena mwa njira yotani? Tionepo vesi iyi m'buku la Galatiya chapter 6 verse 1.
pamenepo pali fundo inanso. Kusungitsa mwambo pamene wina wachimwa. Poyamba timayang'anapo zakusungitsa mwambo pamene palibe chimo. Wina aliyense sadachimwe, mpingo uli bwino. Tikuyenera utani? Tikuyenera kuti tiaphunzitsa Khristu kuti asunge malamulo a Mulungu. Koma ngati wina waphwanya titani? Zalembedwa m'buku limene tawerengani. Galatiya chapter 6 pa verse 1. Verse 1. Abale, ngatinso munthu agwidwa nako kulakwa kwakuti, inu auzimu mumbweze woteroyo mu mzimu wachifatso, ndi kudzipenyerera wekha, ungayesedwe nawenso. Verse 2. Verse 2. Nyamuliranani zothodwetsa, ndipo kotero mufitse chilamulo cha Khristu. Zikomo. Buku limene tawerengali Galatiya chapter 6 verse 1. Tambani zimene mulembi wa buku Paulo akulemba. M'buku la Galatiya chapter 6 alufuna kutiuza ife za munthu amene wachimwa, waphwanya lamulo la Mulungu, kuti tiyenera kuchita naye motani. Ndaonena kuti ngati munthu wachimwa, ifeyo nkuonadi kuti munthuyu wachimwa, kuyenera kuti ifeyo tipite ticheze naye kuti timbweze munthu amene wachita chimoyo. Koma tsopano pamene tupita ukacheza naye, palufunika kuti ifenso tionetsetse. Chifukwa mwina chimo limene m'baleyo kapena mlongoyo adachita likhoza kupangitsanso kuti ifeyo tichimwe. Ndiye chifukwa unena kuti ifeyo tifunika tionetsetse ndithu kuti nafenso tingagwe mkulakwa. Taonadi kuti munthu wachimwa, takhala nacho chiganizo choti munthuyo ticheze naye pomuunikira zimene wachita. Njira yabwino ndithu. Chifukwa Baibulo linena kuti ngati m'bale wako wachimwa, iwe upite ukamlangize. M'buku la Mateyu chapter 18 verse 15. Tsono ngati iweyo wapita m'bale wako nkumulangiza koma sadamve, sadagwiritse ntchito zimene weyo wamuuza, m'buku limene la Mateyu chapter 18 verse 15 akunena kuti uwonjezerepo kutenga ena awiri, upite kwa uja wochimwayi, mukakhale naye pansi nkumulangiza zimene adachimwa, kuti mwina potero adzakhoza kukonza vuto limene m'baleyo kapena mlongoyo ali nalo. Ndautinso kuti mwina nkuthekanso kuti unesa kutenga awiri atatu nkupita kwa m'baleyo kapena mlongoyo, koma sadagwiritsenso ntchito zimene mwamuunikira mokhudzana ndi malembo. Wakakamirabe uchita zomwe zija ankachita zija. Ndiye Baibulo lati kuti tikuyenera kuti tikauze mpingo. Akamati tikauze mpingo, ndi muja dzulo limaphunzira zokhudzana ndi atsogoleri. Ndiye kuti ngati nkhaniyo ifeyo yatikanika tiwauza atsogoleri kuti apiteko kwa m'baleyo kapena mlongoyo, akakwanitse kukamba naye pavuto limene m'baleyo kapena mlongoyo ali nalo. Koma ngati walephera njira zonsezi, Baibulo lati kuti munthu otereyi timuyese wakunja komanso wamtsonkho. Ndiye kuti ayenera kuti achotsedwe muchani? Achotsedwe mu mpingo. Choncho Baibulo latiuza njira imene tingatsate ngati taona m'bale wathu kapena mlongo wathu wachimwa. Sizoti tizingokhala m'maupo omakamba za m'baleyo kuti mwaziona tu zimene wachita m'bale uja, wapezekatu munda wachinangwa aluba chinangwa. Inu aunena kuti muzimka mutsatsa ngati ayi, saufuna kuti titsatse chimo limene m'baleyo kapena mlongo wachita. Koma ngati m'bale wathu kapena mlongo wathu taona kuti wachimwa, ife tikamulangize. Siyoncho kodi? Inde kaya pafunika tipite tikamulangize kuti akuonze vuto lakelo. Chifukwa tikamapita nkumatsatsa, m'bale wathu uja nkumva, kenako zimamupweteka mtima,
molomoti akonze sangataniso sangakonzenso amangopitiratu. Choncho njira yabwino yene Baibulo lalipatsa njira yanu yakuti tipite tikamulangize m'bale wathuyo kapena mulongo wathuyo kuti akonze vuto lakelo. Ngati wakanika kukonza tiuze awiri atatu tipite naye. Ngati wakanikanso tiuze mpingo. Ngati wakanika mpingo akuti timwese m'baleyo kapena mulongoyo ngati wakunja. Njira imeneyi ndiyo mwe tingatsate ngati taona m'bale wathu kapena mulongo wathu wachimwa. Komanso pa njira ina imene tuyenera kuti titsate makamaka pa fundo yomweyi yakusungitsa mwambo mu mpingo. Njira ina ndi yakuti taonadi kuti ifeyo munthu watikanika makamaka titayesetsa njira zonse kumunikira kuti akonze vutolo m'baleyo kapena mulongoyo sautheka. Ndiye pafunika tichite njira ina yomchotsa. Mu Genesis chapter 3 verse 22 tiwerenga. Genesis chapter 3 verse 22 pamene potete tiwerengepo. Walephera utsatira zimene abale wamulangiza wakakamirabe uchita uchimo titani naye. Verse 22. Genesis chapter 2 chapter 3 verse 22. Chapter 3 pa verse 22. Werengani. Ndipo anati Yehova Mulungu, taonani munthuyo akhala ngati mmodzi wa ife wakudziwa zabwino ndi zoyipa, ndipo tsopano kuti asatambasule dzanja lace ndi kutenga zamtengo wa moyo ndi kudya ndi kukhala ndi moyo nthawi zonse. Yehova Mulungu anamutulutsa iye m'munda wa Edeni kuti alime nthaka mmene anamtenga iye. Tamva zimene Mulungu adachita m'munda wa Edeni. Pachatulutsiwa izo zidachitika m'mundamo kuti Mulungu atampanga munthu woyambayo Adamu ndi Hava kuwayika m'mundamo adawapatsa lamulo lakuti asadye zipatso za mtengo wina umene udali mkati mwa mundamo. Komabe tidamva ndithu kuti pokhala njoka idali yochenjera idadutsa kwa mkazi pomunyengerera kuti achole chipatso choletsedwacho. Mulungu adachoka kumwamba utsikira munda wa Edeni namba uitana Adamu, Adamu uli kuti? Adamu poyankha adayankhapo kuti ndili pano komatu ndavala masamba. Funso lidachoka kwa Mulungu pomuwuza kuti kodi kapena wadya zipatso zija ndakuletsazi? Onenayo Adamu ankanena kuti naterodi koma sindangoti khalukhalu ndimbani nchola chipatsocho. Koma paja inu Mulungu mudampatsa mkazi. Mkazi yona amene wanlakwitsa chifukwa nachilu chokata choko chipatso kubwera udzampatsa kuti ndidye. Inu funso lidapereso kwa mkazi pomufunsa kuti kodi iwe Hava kapena mwina wadya chipatso chimene ndakuletsa? Nayonso Hava adali nchowiringula ponena kuti nzedi Mulungu mango zikhalira mundamu. Njoka yanchoka uko yomwe mdapanga inu Mulungu imene inaniyengerera kuti nchole chani nchole chipatsocho. Chocho Mulungu adangobwera ndi chigemulo powauza kuti paja ndakuwuzani kuti mukadzati mwadya chipatsochi mudzatani? Mudzafa. Teku lamulo lomwe lija mudzafa ndithu. Pokhala kuti ndiwe fumbi komanso kufumbi kudzatani udzabwerera. Mu verse imene tawerenga verse 22 aunenapo kuti Mulungu adawatulutsa Adamu ndi Hava munda wa Edeni. Ndiye kuti Mulungu na amene adayamba ndithu usungitsa mwambo. Kusungitsa mwambo adayamba ndi mwinake Mulungu mu verse imene tawerengayi. Chifukwa iyeyo sadalekerere Adamu ndi Hava atachimwa akuti adawatulutsa mundamo. Izo adachita Mulungu atadatseka mundawo ndi makerubi komanso lupanga la moto limene linkazungulira mundawo. Mulungu ankaopa kuti ati Adamu mwina akhozukhalanso ndi nthawi yoti apirenso mundamo ukachola chipatso chija choletsedwa chimene nchopatsa moyo. Chocho Mulungu adauteteza mundawo poyika akerubi komanso lupanga la moto. Mu verse imeneyi yatithandizira kudziwa kuti nayenso Mulungu adachitapo adasungitsapo mwambo munda wa Edeni pomutulutsa Adamu ndi Hava mundamo. Tikawerenganso m'buku ili la 1 Korinto chapter 5 pali nkhani ina imene ichitika ku Korinto.
tatiyeni tionepo zimene Paulo walembapo mu vesi imeneyi. 1 Korinto chapter 5 verse 6. mu vesi ya 6. Kudzitamanda kwanu sikuli bwino, kodi simudziwa kuti chorupitsa pang'ono chirupitsa mtanda wonse? Paulo afunsa choncho, aluti kuti kudzitamandira kwanu sikwabwino. Ati kodi kapena ife sitidziwa kuti chorupitsa pang'ono chimarupitsa mtanda wonse? Chifukwa chani Paulo afunsa funsoli? Ku Korinto ati kudali munthu wina amene amakhala limodzi ndi mayi wake. Kati kamati amakhala limodzi ndi mayi wake kaya tukhoza kaya paja mwana amakhala ndi mayi wake, koma njira imene amakhala naye mayi uyu ndi mayi nzotani nzosiyana. Mmene amakhalira mwana ndi mayi wake nzotani nzosiyana. Chifukwa mwanayi akuti amakhala ndi mayi wakewo ngati banja, ngati mkazi wake. Ati eya ndesano Paulo aululemba kalatayi kwauza anzathu ku Korinto, chifukwa choti amaona Paulo, amakhala akumva Paulo zimene zimachitika ku Korintoko, ndiye walemba kalatayi. Inu anzathu ku Korinto, moti inu munyadira kuti wina ali naye mkazi wa atate wake, ndiye inu nkumakhala naye mpaka nkumadya naye. Kodi simuludziwa inu kuti chorupitsa pang'ono chimarupitsa mtanda wonse? Paulo afunsa choncho. Ndiye Paulo ankati nkadakhala nkhani imene ine naweruza kale, ngakhale sindili kumeneko ndili kwina, koma ndaweruza kale kuti munthu wochita zotereyi anenero mta. Wochita zotereyi anenero mta, anenero mchotsa. Paulo amatero. Pokambira kuti chorupitsa pang'ono chimarupitsa mtanda wonse, amafuna kutiuza kuti mwina zingapeke bwino kwa anthu amene mundachitako business ya tomato, kapena mumapanga business ya tomato kapena ya mango. Mukaoda tomato wanu kumuyika mdengu, mumapezeka kuti kuphakaku kuluchucha madzi, zomwe zimasonyeza kuti tomato ina mdengu mongota ngonongeka. Ndiye mukapanda usamala tomato uja wonongeka uja amapangitsanso kuti amene anali wabwino ataniso awonongeke. Mwanjira imeneyi wa business amakhala pasi nkukutota tomato yenseyo, nkuchotsa amene ali wabwino kumubwezera mdengu, koma woyipayi amamuyika padera kuti atayidwe pokana kuti angonongetse winayi. Mwaonatu ati wopanga business amachita zimenezi. Ndiye aonena kuti mofanana ndi mmenenso wa business amachitira, ndi momwenso mu mpingo tiyenera kuti tichitire, kuti tamuona m'bale amene wavunda chifukwa cha uchimo. Ndesano Paulo anena kuti tikamakhala naye zimapangitsanso kuti akhristu enanso ataniso alowe mu uchimo. Mwachitsanzo, inu mwina m'bale wina amveka nkhani achigololo, umboni ulipo ndithu kuti m'baleyo wachitadi zimenezo, koma ifeyo m'baleyo kapena mulongoyo tumamuona mu mpingo amabwera amanyema basi mapita kwawo, koma anthu kunjako aludziwa zimene mayiyo kapena bambo adachita, koma ife tumalolo makhala naye. Ndiye kuti anthu akunja amayamboganiza kuti mpingo uli bwino, chifukwa ngakhale anthu achigololo mpingo umalola. Si yawo olupita kuchalichiwo. Mwaonatu ati chifukwa choti tumalola umakhala ndi anthu achani, ndi anthu achigololo. Ndiye Paulo amafunsa kuti kodi inu simudziwa kuti chorupitsa pang'ono chimarupitsa mtanda wonse, zimene zimapangitsa kuti akhristu wena aone ngati kuti zimene adachita uyo nzoyeneranso kuti ena akhozotanipo akhozochitapo, zomwe sizili zoona. Tawerengani vesi ya 9 buku lomwelo. Pa vesi 9, ndinalembera inu mkalata uja kuti musayanjane ndi achigololo. Werengani vesi 10. Sikonsekonse ndi achigololo a dziko lino lapansi, kapena ndi osirira ndi okwatula,
kapena ndi opembedza mafano, pakuti mkutero mukatuluke mdziko lapansi. Werengani. Koma tsopano ndalembera inu kuti musayanjane naye ngati wina wotchedwa m'bale ali wachigololo, kapena wosirira, kapena wopembedza mafano, kapena wolalatira, kapena woledzera, kapena wolanda, kungakhale kukadya naye wolere iyayi. Malizani. Verse 12. Pakuti nditani nawo akunja kukaweruza iwo, kodi amene ali mkatimo simuwaweruza ndi inu? Verse 13. Koma akunja awaweruza Mulungu. Chotsani woyipayo pakati pa inu nokha. Zikomo kwambiri. Tamvani zimene m'bale wathu Paulo aulemba mu kalatayi. Paulo aulemba mu kalatayi potikumbutsa zimene takhala tulankhula mu phunziro lathu. Ndaunena kuti ndalembera inuyo mkalata uja kuti msanjane ndi aliyense amene alumveka nkhani yachigololo. Ndipo olembako Paulo wati kuti koma tunkalankhula za chigololo, za anthu achigololo mu mpingo sinunena okhawo, chifukwa nduludziwa ine mu mpingomo kuti muli ena osilira, muli ena okwatula, muli ena opembedza mafano, koma ine ndifuna kuti inuyo musayanjane nawo anthu ochita zoterezi. Paulo walemba chotero. Nanga mu mpingo makhala okha chigololo ngati? Ayi. Oledzera ena amapeza kuti alukumwapo mu mpingo, ngakhale lamulo la Mulungu silulilola kuti ife tichite motero. Ngati ife tadziwa kuti mbaleyo uledzera, ngati tadziwa kuti mbaleyo ngwachimasomaso, ndiye kuti abale tiwene kuti tikhale naye pansi mlongo wathuyo kapena mbale wathuyo pofuna kuti akonze makhalidwe akewo. Ngati mbaleyo kapena mlongo osaukonza tanena kuti tisanjane ndi munthu otereyi monga mwa malembo koma. Chifukwa Paulo wanena kuti chotupitsa pang'ono chimatupitsa mtanda wonse. Ndipo olemba kalatayi watilembera kuti tidziwe kuti anthu oterewa sitiyenera kuti tiasunge mkati mwa mpingo, koma tiyenera kuti anthu oterewa tiwachotse, kuti pamene Mulungu tiwachotsa kupita kunja kwa mpingo akayese kukonza khalidwe lawo. Ndipo Paulo afunsa kuti ngati inuyo mulekelera anthu oterewa kuti muzikhala nawo mu mpingo, kodi tsono anthu akunja atani nawo? Ati nditani nawo akunja ukaweruza iwo? Kodi amene ali mkati mwa mpingo oyene woweruza ndani? Atsogolera amene ayikidwa kuti anganene chani mpingowo. Ndiye unena kuti pachifukwa chimenechi ngati munthu wapezeka wosaweruzika akuyenera kuti achotsedwe mkati mwa mpingo. Chotsani yoyipacho pakati pano. Sautero kodi? Inde kaya. Choncho nthawi zina timakhala nawo mtima ofuna mchotsa ochita zoyipayo, koma timakhala ndi nkhawa. Mwina amene wachita chimoyo ndi m'bale olimba kwambiri mu mpingo. Mwinanso pakakhala chitukuko amapereka molowa manja. Eya. Komanso nkutheka nthawi zina icho chimachitika chakuti amakhala kuti malo amene tisonkhanira napo mwina adapekanso ndi m'baleyo. Ndiye wachukanso ndi chimo limene linenera ndithu kuti achotsere mu mpingo. Ndiye tsono pokhala ndi nkhawa kuti tikamuchotsa m'baleyi paja malowa nongwake, ndiye kuti ifenso tiyenera kuti tichoke. Ndiye titani? Atabayi siyani. Mona redi? Eya. Komanso nthawi zina magazi kuti tsono m'baleyi ngwamphamvu mzochita amapereka bwino ngofewa, chifukwa tikakhala mchitukuko amene amathandiza molowa manja ndiyeyi. Ndiye tikamchotsa tionera mwenawo sangatani sangakwanitse zimene amachita m'baleyi. Ndiye abalamata tabazira nini? Tabazi siyani. Mwaona redi? Zinthu nkumaonongeka. Ndiye Paulo wati kuti kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chimatupitsa mtanda wonse? Eya. Ndiye kuti tikasiya tchimo mkati mwa mpingo zimaonongetsanso akhristu ena amene anali abwinobwino. Chocho Paulo watilangiza kuti chotsani
woyipayo mkati mwanu. Zimenezi abale komanso alongo nkoyeneradi kuti tizilingalire pamene tili mu msonkhano uwu. Tili nawo abale komanso alongo amene ali ndi mbiri zonyansa mu mpingo koma timawasungabe. Koma potengera ndi phunziro lathu kunenera kuti tiwachotse ndithu. M'buku lija limene tawerenga la Aheberi chapter 12 aunena kuti tikamchotsa amamva upweteka chifukwa wachotsedwa mu mpingo. Koma popita kwa nthawi amalingalira zoti akonze vuto lija. Pamene tikamakhala naye sakhala ndi nthawi yoti akonze vuto lija. Koma tikamuchotsa amakalingalira mozama kuti akonze vutolo. Choncho chifukwa tulangizidwa kuti timchotse munthu wochita zotereyi. Popitiza phunziro lathu makamaka pamene tipita kumapeto. Timafuna tingoyang'anapo ubwino wosungitsa mwambo mu mpingo. Kodi ubwino wake ngotani? Tiwerenga m'buku la 2 Timotheo chapter 2 Timotheo chapter 3 verse 14. Ubwino wake ngotani? Pamene tipita kumapeto aphunziro lathu. Tikumbukire kuti sitiyenera kuchita mantha ndi anthu amene achita uchimo mkati mwa mpingo, koma tuyenera kuti anthu amene achita uchimo achotsedwe ndithu. 2 Timotheo chapter 3 verse 14. 2 Timotheo chapter 3 pa verse 14. Koma ukhalebe iwe muizi zimene waziphunzira, nutsimikizika mtima nazo podziwa amene adakuphunzitsa. 15. Zomwe kwambiri. Koma ukhalebe iwe muizi zimene waziphunzira. Timafuna timalizitse phunziro lathu ndiwo amenewa makamaka pofuna ulimbikitsa abale ndi alongo mkati mwa mpingo. Potengera maphunziro amene timaphunzira, amene tiphunzira pano pa msonkhano, tinena kuti tikhazikike mu zimenezi zimene ife taziphunzira. Makamakanso podziwa amene adatiphunzitsa kuti iyeyo ngokhulupirika. Choncho potengeranso mutu wa msonkhano wathu ukhazikika mu chiphunzitso cha Yesu Khristu, tinenera kuti ife tikhazikike ndithu m'mawu kuti tisasunthike komanso tisachokemo. Chifukwa ngati tisuntha ndi kuchita zosemphana zimene buku lopatulika Baibulo lidalemba, chotsatira chake kumapeto a moyo wathu tikulandira chilango chosatha. Pokana kulandira chilango chosatha, tikhale mtima wakuti ife tikhazikike m'mawu. Tidasankha bwino kulowa mu mpingo umene Yesu Khristu adakhazika. Koma ngati tichita zinthu tichita kuseruzika, tidzafana naso ndi anthu amene tidawasiya kunja kwa mpingo. Choncho kunena kuti pakhale usiyana pakati pa ife amene tili mkati mwa mpingo komanso pakati pa yawo amene tidawasiya kunja kwa mpingo, kuti ife tikamakhala makhalidwe wathu azikhala makhalidwe olongosoka. Osati azinena kuti ngakhale tawo amapembedza koma zione kuti iwo ndine chimodzimodzi. Kodi inu mudamvapo ena ulankhula umanena kuti kumvutikatu moti awonso nkuti nkumapita kuchalichi ati chifukwa choona makhalidwe amene ife timakhala nawo. Choncho tikakoze makhalidwe athu kuti mu tsiku lotsiriza Mulungu adzatipatse ife moyo wosatha. Takumbukira zimene taphunzira kuti timaphunzira zakusungitsa mwambo mu mpingo. Taphunzirapo taonapo ndithu kuti ifeyo ndife ana a Mulungu pokhala kuti tidabatizidwa kulowa mu mpingo umenewu. Komanso taona ndithu kuti mulembi wa buku la Aheberi watiuza zimene tiyenera kuti tichite ngati mwana wathu walakwa, kuti tiyenera kutenga ndithu chilango pofuna kuti akonze khalidwe lake lolakwikalo. Taonanso kuti usungitsa mwambo mu mpingo pali njira zitatu zimene tingazitsate. Kusungitsa mwambo pamene palibe ochimwa, komanso kusungitsa mwambo pamene papezeka uchimo, komanso usungitsa mwambo pochotsa wochimwayo mu mpingo. Tamaliza ndi kuona ubwino osungitsa mwambo mu mpingo, kuti ubwino wake wakuti mpingo umatetezeka, nkhosa zimatetezeka,
akhristu amakhalidwe abwino. Mpingo samuoneka waukulu muchiwerengero, koma kuli kuti anthu achidziwitso mu mpingomo mulibe. Ndiye kuti mpingo sukula koma ulufufuma kapena kuti ulutupa. Tsono mpingo ukamatupa mchidule kuti uphulike, koma mpingo uzikula muchidziwitso. Ndi zimene tikufuna tichite pano. Kuli bwino kukhala ndi akhristu ochepa koma ali ndi chidziwitso, usiyane ndi kukhala ndi anthu ambiri koma opanda chani, opanda chidziwitso. Choncho tiyeni tikumbukire fundo imeneyi. Mulungu adalitse mawu onse lero nthawi zonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona